¿Encontró el clavo, doña Gerarda? Aquí no está. Oiga, joder. Le vale gorro, va. No, pero deje de cosas nomás. Dice que no es mal. Doña Gerarda, pero esa es clava. Ya, odio. Mire que esos camarados son malos, mire. No, pues sí, de verdad que Ale cayó mucho. Vamos a enfocarlo el día. Si doña Gerarda le zampó un gran trozo, no joda, a esos niños, miren. Le vale chaqueta. Estamos con mi amiga la buchinchera, papá, que ahora anda bien calmada. De verdad, mire, ve. Ah, qué vergón. ¿Por qué pones eso ahí, doña Gerarda? Mire que ahí me raspé la vez pasada, no joda. ¡Ay, véale! Apúntele bien. Bueno, amigos, en estos momentos voy a avanzar hacia el lugar donde se encuentra Lupe, ¿verdad? Porque en estos momentos ella quiere hacer ya lo que es el oficio. Así es que por allá la tenemos. Y mi amiga bailarina sigue buscando el clavo. ¿Encontró el clavo, doña Gerarda? Aquí no está. Oiga, joder. Le vale gorro, va. No, pero deje de cosas nomás. Dice que no es mal. Doña Gerarda, pero esa es clava. Ya, odio. No, me deje de cosas, no. No sé usted. No, ve cómo hacer ese. ¿Sí? No, Mire, es más grande que toda la mano, mi gente, mire. Ya jodimos. Este es el clavo. No, no es de Mueva. chiquito. Oye, odio. Mire el clavo que me ha enseñado esta bailarina. Ahí pueden ver. Deje de cosas, bailarina. Es como un tornillo de radio eso. Así es. A ver si lo hay esta bailarina. Bueno. ¿Ah? Lo anda amarrado con una tirita. Ah, bueno. Así es que ahí tenemos a mi amiga que sigue buscando ya el clavo. Mientras tanto, Lupe vaya preparando para la hecha de la comida. Mire que esos camarados son malos, mire. No, pues sí, de verdad que Ale cayó mucho. Bueno, ahí tenemos a Lupe que en estos momentos va a preparar ya las cosas para hacer la comida. Y pues doña Gerarda, vamos a dejar con la cámara 2 a Lupe, que aquí en la parte de afuera, creo yo, que va a sacar la harina para hacer tortillas. ¿Aquí afuera va a ser o cómo? Sí, pero ya tengo masada ya. ¿Ya la tiene amasada? Sí. Va bien, va bien, va bien. Ah, bueno, entonces vamos a enfocar a Lupe ahí adentro. Ahí tenemos a Lupe que en estos instantes va a pasar para hacer ya lo que es las tortillas. Si ahí está bailarina. ¿No sería que lo vendió también usted? Ya se jodió. Como usted todo vende, ¿no? Esos camarados sí son malos. Como usted todo vende, doña Gerarda. No, si ahí lo tenía alzado, me como yo tengo varias. No está aquí. Bueno, seguimos enfocando a la bailarina. Mientras tanto, pues yo voy a observar aquí a Lupe, que en estos momentos se prepara para hacer las tortillas. Vamos a enfocar los días. Y doña Gerarda le zampó un gran trozo, no joda, a esos niños, miren. Le vale chaqueta. Bien que la Lupe le ¿Qué leño le zampó, no joda? tu esposa. Ya, jodimos. No le digo, no hay quien me entre, pues. ¿Qué pedazo de leño le Hay metió? que decirle, pero trozo no ponemos joda. leñita. No es leña, es trozo. ¿Eh? Ahí podemos ver la foto. ¿Qué trozo le zampó? Ahí jodimos. Lupi, ¿y es gran trozo? Es que como no hay leña, pues le puse para guardar brasa. Ya, jodimos. ¡Ja! Ahí tenemos. Ahí podemos ver. Lupe metió casi en la cerradera. Ahí a la hornilla. Exactamente, de esta manera es como podemos observar a Lupe, que está ya en estos instantes Molé bastante para que les deje a ellos ahí. preparando Que tengo que decir que cuajar. para hacer las Luisa. tortillas. Molé bastante que les deje a ellos también. Y ahorita vamos a leer, dice.
Bueno, ahí tenemos a Lupe. Doña Gerarda es que el día de hoy anda apagada, así cuando anda apagada casi no me gusta entrevistarla. Yo digo. Me gusta el buchinche, mi gente. Bueno, ahí podemos observar que Lupe está prendiendo el fuego. Ahí tenemos ya las imágenes. También quiero comentarles que ella pues se prepara para hacer sus tortillas. Y ahí enfocamos a Lupe. Estamos contentos porque dice que ya se le quitó el dolor que le pegaba en su estómago. Ahora Lupe está bien, ya no sufre de ese dolor de estómago No la llevo, que antes sí tenía. Mientras tanto, pues saludar a las personas que nos ven por allá en Estados Unidos, asimismo a la gente que nos mira en Canadá, hasta allá a España. También quiero saludar a Denise, asimismo saludo a las amigas de ella que también pues ven las grabaciones. Ahí saludos cordiales. También comentarles a las personas de estos lados de Santa Lucía, pues saludarles porque ya pronto estarán de feria, así mismo por allá en San Antonio, en Concepción. Saludos cordiales a todas las personas que ven las grabaciones. Coméntenos desde dónde nos ven, háganos su comentario. Mientras tanto, pues ahí tenemos a Lupe que sigue preparándose para hacer las tortillas, ya que ella ahora sí está alentada, ¿verdad? Cuando la persona está alentada, ahí sí le dan ganas de hacer comida, pero cuando está enferma la persona, nada le alegra, ¿verdad? Así es que eso sí es algo verdadero. Mientras tanto, mi amiga la bailarina está consiguiendo por allá el clavo. ¿Qué dice mi amiga la buchinchera? ¿Qué dice mi amiga la relajera? Que hoy anda apagada, ¿no? Así, ¿Que anda apagada hoy? así enferma. No hay caso que tiene nada. Ay, sí. Está bien alentada. Estoy buscando esa cosita. ¿Qué busca? El clavo. El clavito chiquito. El clavo. Que no lo hallé. ¡Ja! No, hombre, hable de bolsa mejor. Es que no lo hallé. Mira que le digo a la Lupe, es como ella no sabe a dónde lo dejo yo, pero que ella se... Doña Gerarda sigue buscando el clavo, pero no es este que tiene aquí abajo, pues. Ahí está. Ahí lo tiene. Estamos con mi amiga la buchinchera, papá, que ahora anda bien calmada. De verdad, mire, ve. Ah, qué vergüenza. Para Navidad, el año nuevo vamos a bailar. Sí, pero no muy largo. ¿Cómo dice? Para el año nuevo, para Navidad vamos a bailar. Ahí tenemos a mi amiga la buchinchera, la bailarina, Ay, sí. que le gusta el más relajo, papá. Este crema. Señor. ¿Cómo dice? Doña Gerarda, y el montón de piedras que tiene ahí debajo de la hamaca. Hasta los perros vienen de noche ahí a beberse el agua, vienen de ahí de esa pila. O sea que usted agarra pedradas el que venga en la noche. Pues sí, y para los perros y para los pollos. Ya jodimos. Gran pedrero que tiene. Yo pensé que esta bailarina tenía piedras, a ver para qué no. Pero sí la miramos apagada hoy, bailarina. ¿Y eso que anda tan apagado? Sí, ¿qué pasó? Toda enferma. No, está bien alentada de esas cosas.
Bueno, amigos, por ahí seguimos viendo a Lupe. Allá, Jolín. ¡Qué jugarata! Por eso puedo ya de este clavo, ya anda. Ahí tenemos a Lupe que en estos momentos está haciendo las tortillas. Y qué rápida, papá. Es que cuando la persona está alertada y es otra cosa. Sí, hombre. Ahí tenemos a Lupe. Mira. Ahí está. En el siguiente video vamos a tratar un tema importante. Porque voy a poner baile. Mire que ahí me raspé la vez pasada, no joda. ¡Ay, véale! Apúntele bien. ¿Y qué para? ¿Qué mete eso ahí? Cuando vamos en esta vez, no le están por candados a casa y nos ¿Ah? vamos. Le están por candados a casa y nos vamos porque a buscar las cosas. Es la bailarina. Bueno, allá podemos ver a Lupe que en estos momentos está haciendo ya las pelotitas para las tortillas. Exactamente así como usted lo escucha. Para mí es un placer estar visitando a doña Gerarda. ¿Doña Gerarda? Y este gato fue que perdió el ojo. Me quedo fea de la porque ¿Algún perro se lo mordió o qué? me lo choqueó el pobre animalito. Cuando viene usted vea que se alegra, mire. Le vamos a echar comida. Veo que se alegra el Ya animalito. en el siguiente video le vamos a echar comida al gatito. Cuando viene llega Vaya, sale pobrecito para ese la gatito, casa. hombre. Dice que un perro le arrancó un ojo. Y es perro de la... Creo que ya casi estamos llegando a la parte final de este segmento. Para mí es un placer estar grabando por acá a Lupe. Y estoy viendo que Lupe es rápida para hacer tortillas, papá. Mira. Busca la cacholita. Ajá. Es completa, no joda. No es que ya, ahora sí. Está alentada, ¿no? Lupe, la miro que hoy sí está rápido usted para hacer tortillas. Sí, como me pasa la jorata ahí. Y es que ahora como está alentada bien, ¿va? Sí. Mire, es lo que le decía, pues. Ya la persona como está alentada es otra cosa. Mire. Regreso con el siguiente segmento.